Uvuka ngasikhathi sini ekuseni? Ngivuka ngo-11. Uyaphuza ukuvuka. Ulala ngasikhathi sini ebusuku? Ngo-3 ekuseni. Namuhlanje ngivuke ngo-10. Kusafana wephuzile ukuvuka. Ngisebenza e-bar kusukela ntambama kuze kube yisebusuku. Ngiyezwa kunzima. Uvuka ngasikhathi sini? You wake up at what time? At the time that is which? Ekuseni, in the morning. Ngivuka ngo-11. I wake up at 11. Uyaphuza ukuvuka. Yo, you get up late. Ulala ngasikhathi sini ebusuku? You sleep at what time in the evening, at night? Ngo-3 ekuseni, at 3 in the morning. Namuhlanje ngivuke ngo-10. Today I got up at 10. Kusafana wephuzile ukuvuka. All the same, you get up late. You got up late. Ngisebenza e-bar. I wake up in a sorry, I work in a bar. Kusukela ntambama, starting from the afternoon, kuze kube yisebusuku, until it is evening. So from the afternoon until the night, I work in a bar. Ngiyezwa, I understand. Kunzima, it's hard.